Kain ka na. I'm eating ampalaya. Eat ka na. No. Oh, kain na. Kuha ka ng ampalaya. Sarap, sarap. Wow. Uy, sarap, sarap naman. Kain ka na. Kuha ka na. Eat ka na. Very good. Hi ka na, hi. Hi ka na. Hi. Ikaw. Hi ka na. Hi. I'm eating. Yan. Kain ka na ulit. Marami yan. Sarap, sarap. Oh. Kagat. Kagatin mo. Kain ka na ulit. Paam na. Oh. Ay, takaw ng baby ko. Ano yan? Babay ka na. Bye-bye. Babay na. Bye-bye. Babay ka na. Bye. Babay na. Paano yung babay? Bye-bye. Babay ka na. Sige na. Bye-bye po. Mainit. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Kiss na, Papa.